liŋ thi̱n. Malɛ cu nhiam ce̱tkɛ mɛ la kɔn lɛr kɔn liŋ kä Naath Vision TV. Kɛ nhiam kɛn kɔn wä rɛy lɛr tin la kɔn ka lat kiɛ information ti kɔn la kɔn ka thop. Mi ji̱ ram mi new kä Naath Vision TV. Ya. Mi nhiam diɛn go̱o̱r bä ruac kui̱ Gambɛl kä min ci tuɔɔk walɛ kiɛ ko̱r ci tuɔɔk walɛ kä Gambɛl. Kam Gambɛl kɛnɛ Dambelo. Go̱o̱r bä ruac kui̱dɛ määth. Anyɔk bä ruac kɛ kui̱dɛ in den ca nööŋ Bor. Go̱o̱r bä ruac kui̱dɛ ni määth. Anyɔk ma dɔ̱ŋ go̱o̱r bä ruac kui̱dɛ in den kä Bentiu. Ŋuan diɛn ɣöö kɛ luk bi na thi̱n kä Gal Machar kɛ cäŋ kɛ bi beni. Ala jiɛ lat. Ma dɔ̱ŋ da̱ŋ da̱a̱ kui̱ cieŋ dan kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ te kɔr i̱ dhor mɔ. Min guut yɛn yɔ bä ruac kɛ mi cɛ yɛ guamɛ ni kä media loŋ, mi ci ni ti ŋuan ci na ruac kɛ kui̱dɛ loŋ. Go̱r bä mi tɔt bä bɛ la thɛn ma kam kan kɛn kɔn wä nhiam loŋ ɛn. Guamɛ ni tëkɛ ca dec mi di̱t ca naŋ kä Bor, kä Jonglei State. Mɛ ca dec mi di̱t ca naŋ kä Jonglei State ni, ɛ tɛmɛ ni mɛ ruac kɔn ni te ca dec mi di̱t ca jɛ dec kä Jonglei State. Ɛnɔnɔ, Kiir Mayar. Ɛnɔnɔ. Cɛ dec mi di̱t cɛ naŋ kä Jonglei State ko ŋɛ yɛ Jonglei State jɛn gua̱a̱ la bä kɛ dec mi, ɛ jɛn gua̱a̱ la bä kɛ White Army. Kiɛ ɛ jɛn gua̱a̱ thil lɛ Nuɛrɛ lɛ kɛn cun kɛ jɛ. Kiɛ jɛn gua̱a̱ la ko̱r la bi thi̱n kä Nuɛrɛ mi cɛ te mi jiɛk mi ci kɛn lɔ. Ɛ kɛl ɛ nɛmɛ mi ŋäc kɔn ri ɣöö nɛmɛ mi tuɔɔk kiɛ plan mi ca lat nɛmɛni, mi lɛ rɔɔdɛ. Mi jɔɔc ɛ ɣöö ɛ luk ɛ rɛ mi car mɛ, cua jɛ guic ɛ dɔ̱ŋ dee thuɔ̱k bä la, dee thuɔ̱k la normal. Cɛ dee thuɔ̱k bä kɔc. Ɛnɔ dee tuɔɔk ɔ dɔ̱ŋ dee thuɔ̱k bä la ɣöö mi gaŋ nath. Dee tuɔɔk ɔ dee dec, ce̱tkɛ mi ca dec naŋ kä Bor ɔnɔ, yɛn wä rial go̱r ɔ bia tek rɛy standby kɔ. Ɛnɔnɔ. Custom, yɛn ni dial in te kä Jonglei State. Ɛnɔnɔ. Ni dial te kä Jonglei State, te te rɛy lɔkä. Te te Gawär. Go̱r ɔ bia tek standby kɛ min ben tuɔɔk ɛn kiɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ tɛmɛn. Nɛmɛ go̱r ɔ bia jɛ la lät kiɛ bia tek standby kɛ mi ci nɛmɛni kɔ mɛ naŋ kɛ dec kä Bor ɔnɔ, mɛ naŋ kɛ dec Bor ɛ wut mi ca Kiir Mayar ɔnɔ. Mi cɛ dec cɛ naŋ Bor kɛ jɛ mɛ. Nɛmɛ go̱r ɔ bia tek kɛ ŋäc mi gɔaa thi̱n kiɛ bia ŋäc mi gɔaa bia go̱r ɔ bia jɛ ŋa̱c thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ku dec ca jɛ pɛr kɛ ɣöö ba gɛr baŋ, la ja gɛr kɛ reason. Nɛmɛ, jɛn go̱o̱r in go̱o̱r bä bi la̱r yɛ wanɛ mɛni ɣöö dee ca naŋ Bor. Ɛ nyɔk ca dee jɛ dɔ̱ŋ ca nyɔk naŋ kä Bentiu. Ɛnɔnɔ. Ca dee di ca naŋ kä Bentiu. Guami. Ŋäc kɔn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti nyuun rɛy Jubɛ. Ti ŋäc kɔn kɛ ɣöö Jubɛ nyuɔn ɛlɔ̱ŋ rɛy ni da̱ŋ rɛw tini kiɛ ni do̱r tini. Nyuɔn ɛlɔ̱ŋ Jubɛ. Tëëkɛ ni ti ŋuan ti go̱o̱r ɣöö dee kɛ jiɛn rɛy Jubɛ. Kä penɛ kɛ jiɛn. Ŋäc kɔn ɣöö wut mi cɔalɛ Lɛm Akɔl, cɛ wä kä airport ni kä diɔ̱k, ɛnɔnɔ. La yɔ riet kɛ, la yɔ luɔ̱c yɔ. Mi jɔɔc ɛ ɣöö la go̱r ɣöö dee jiɛn dee rɔ kual raar kiɛ dee jiɛn dee wec rɔɔdiɛn. But thilɛ gua̱a̱th mi wee kɛ jɛ raar, ca kɛ ba wɛl luɔc jɔk ji̱ security. Ba jiök ŋun warɛga ɛn jiɛn kɛ ji̱ kiɛ kac kɛ ji̱ raar ɛ wec. Ɛnɔnɔ ba wä thil warɛga mi jiɛn kɛ jɛ, la luɔc kɛ jɛ jɔk ba luɔc wi̱c. Nɛmɛ mi tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk bä ci Taban Dɛŋ ci jɔk bä ni ɣöö da jiɛn wi̱c. Cɛ kɛn ɛ luaŋ. Ɛnɔnɔ. Jɔk jɛ ɣöö rɛy wec kä Jubɛ, bɛ jɛ mäth, cɛ bɛ jɛ mäth. Ɛnɔnɔ. Lɛr a kuël ɛ wä kä yɛn i̱ diaal tin te rɛy wec baŋ, ala ŋuɛ̈tni kiɛ ni ti cieŋ rɛy wec baŋ. Ɛnɔnɔ. Bi jɛ ŋa̱c wun ɣöö wec cɛ bɛ jɛ mäth. Ɛnɔnɔ. Ti rɔɔdu. Kä mi ti kɛ mi tɔt go̱o̱r ɣöö bi thiek kɛ gek ɣöö wec cɛ jiääk ɛ tɛk kä Jubɛ. Kuac kɛ mɛ bi tuɔɔkɔ kiɛ plan ti la ja̱a̱ŋ kɛ tɔ̱ mɛ jɔɔc ɣöö no̱o̱ŋ kɛn dec ni kiɛ naŋ kɛn dec ni kiɛ rian ti la rian Nuäärä kiɛ naŋ kɛn dec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛ dec mi di̱i̱t ci dec mi thiak ɛn mɛ ca naŋ kiɛ rian Nuäärä mɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Mɛn ca naŋ kä Bor, ɛ dec mi di̱i̱t. Mɛ ca naŋ kä Bentiu ɛ dec mi di̱i̱t. Kä jɔɔc ɣöö Jubɛ gua̱a̱mɛni, jɔɔc ɣöö tëëkɛ mi ci nar liŋ thi̱n kä Jubɛ. Kɛ ɣöö cɛ jɔɔc ɣöö Jubɛ tɛ, cɛ tɛk kɛ kɛn ci nar liŋ thi̱n. Ɛnɔnɔ, mɛ jɔɔc ɣöö Yɛn kua̱r ti ŋuan lɔŋ woc kɛ rɔ rɛy wec. Ɛnɔnɔ. Ce̱tkɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c cɛ rɔ dee woc rɛy wec. Wut mi cɔal Lɛm Akɔl cɛ rɔ dee woc rɛy wec bä. Ti ti kɛ ti tuɔɔk ɛ tämɛ ni mɛ ruac kɔn ni. Ŋäc kɔn ɛ wut cɔal Dɛŋ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c ɛ wut mi tekɛ plan kä ti diaal lat kɛ ti ni kiɛ ti diaal yɛn tuɔɔk ti ni kɛ diaal. Ɛnɔnɔ. Cɛ kɔn tok kɛ 2016 dan ŋäc kɔn in ɣöö mëëdan wëë la jɛ ram mi la kuäär in lat kɛ mal kɛ tetdɛ mëëdan mi jɛn mëëdan, mëëdan kɛ Pagak. Ɛnɔnɔ. Ban mëë ci wä tuɔɔk ni cɛ wä tuɔɔk cɛ wä dɔrɛ jɛ la kuäär ɔ kiɛ jɛ la vice president kɛ gua̱a̱ Machar. Ɛnɔnɔ. Ŋäc kɔn te ci tuɔɔk ni mëë lɛt kɔn rɔɔdiɛn. Ɛn tɛmɛ cɛ jɔɔc in ɣöö cam mi go̱o̱r ɣöö dee jiɛc ni pa̱nykiɛn kɛn i̱ ti jɔɔc ɣöö tekɛ mɛn duäc kɛn mɛn wän ɛn ɣöö dee kɛn mi ca dee kɛn luäŋ kɛ ɣöö dee kɛn woc rɛy politic kä kiɛ dee kɛn woc kɛ kumɛ. Ɛnɔ dee nyuur cieŋ mi. Mi ci jɔɔc ɣöö cɛ bɛc ni kä kɛ guamɛ, jɔɔc ɣöö cɛ bɛc math. Ɛnɔnɔ. Mi ci ni mɛ jɛn go̱o̱r ɣöö lar yɛ. Guamɛ ni bä ben kä news ɛn tuɔɔk guamɛ ni rɛy Ethiopian guamɛ. Kä Gambɛl kam wi̱c mi cuɔl ɛ Dam Dulɛ kɛnɛ Gambɛl. Tëëkɛ kumɛ mi te dɔɔr ni wän kä Ethiopia ŋäc kɔn ni wän mi jɛ rom te kä Ethiopia. Mɛ mi cuɔl ɛ Oneg Sheni. Oneg Sheni kumɛ mi te dɔɔr mi yieth kɛnɛ kumɛ Ethiopia ni wän. Ɛn täämɛ ni cɛ thɔr biɛli cɛ kap cuɔ̱ŋ dɔ̱ duɔ̱ɔ̱r guami, cɛ yiëë kɛ dec la dec Ethiopia, ni pan kä jɛ mɛ pan mɛ walɛ. Ɛnɔnɔ. Mi jɛ jɔɔc ɣöö ka ko̱r, mɛni ni diaal ti, ni da̱rɔ diaal ti mɛn walɛ. Ɛnɔnɔ. Dec ɛmɛ ɛ dec mi te kä kam rɛy ruɔ̱ɔ̱p kɛnɛ Dam Dulɛ. Kam Dam Dulɛ kɛnɛ Gambɛl. Ala jɛn cɛŋ ɛmɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Rɛy ruɔ̱ɔ̱p guami. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ jɛn ɛn tuɔɔk rɛy wec ɛmɛ kɛ tɛ, latdɛ jɛ kä media ni kɛ ni ɣöö ɛn yiëë kɛ ji̱ Gambɛl. Kä thilɛ ji̱ Gambɛl yiëë ɛn kɛ dec ni Ethiopia. Ruac mɛn lat kɛn kɛ media ni kiɛn. Ɛnɔnɔ. Mi ku kɔn ben guamɛ kä duŋ Gat Machar. Duŋ Gat Machar, ŋäc kɔn ɛ Gat Machar, te ruac mi ca lan wal. Diɛn ɛn dee tit. Ɛnɔnɔ. Te ruac mi ca lan wal kä Pagak, ca lar kumɛ nɛmɛ cäŋ ba ɣän kɔn ɛ Nyakuɛ wä naŋ rɛw käm nɛ raar. Ya. Te riɛn mi ca lar. Nɛy diaal te kɔn te jɔc te kä Pagak diaal cikɛ rɔ bar jɔɔdɛ riwdiɛn ŋuan lɔŋ, cikɛ jiɛn kɔɔr. Mɛ cikɛ jiɛn kɔɔr ci duɔth ni jɛn kɛ nɛy ti tian. Mi jɔc riɛt mëëdan go̱r rɔ bɛ pɛn guäth kiɛ go̱r rɔ bɛ gua̱a̱th bɛ jɛ lot. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ bi go̱r ɣöö ji̱ Nuäär kɛɛl mɔ ci bi go̱r ɣöö bi jiɛn. Ɛnɔnɔ thar kä mɛn ca tɔŋ. Ɛnɔnɔ. Riet ɛmɛ cɛ jɛ lar ni kä Pagak ni ɣöö ɛ cäŋ jiɛn yɛn Nuäär diaal, ŋot ɛ bɛ jek ɛn guamɛnɛ. Ɛnɔnɔ. Canɛ luk ɛn mɛmɛ bɛ toc jɛ lat ɛ canɛ jɛ liep. Ɛnɔnɔ, but rɛy Jubɛ lat ni jɛ ɣöö rɛy Jubɛ cɛ bɛc mat yɛn i̱ rial ni rɛy Jubɛ. Go̱o̱r bi raar thiek. Ɛnɔnɔ, mi ji̱ ram thiek kɛ UNMISS, go̱o̱r bi thiek kɛ UNMISS. Mi ji̱ ram ci thiek kɛ UNMISS, go̱o̱r bi te a gua̱a̱r mi ti̱th ɛnɔnɔ, a gua̱a̱r lɔ ci rial ɛnɔ. Mi ci nɛmɛ jɛn go̱o̱r dee la yɛ kui̱ Gat Machar. Ma dɔ̱diɛn, kui̱ cianan kɔn Nuäär, kui̱ cianan kɔn Nuäär, ci kɔn cianan, ci kɔn pɛl, ci kɔn wä kä cäŋ ti gööl, ti cikɛ cäŋ kɔn. Ɛnɔnɔ. Ci kɔn cäŋ ti gööl ti cikɛ cäŋ kɔn, ci kɔn kɛ wä use. Ɛnɔnɔ. Ti cäŋ nɛn ti kɔŋ, ci kɔn kɛ wä use. Tëëkɛ mi ci tuɔɔk pan, kä tuɔɔk ɛn pan kä jɛ. Ɛnɔnɔ. But a walɛ cɛ media cɛ jɛ thiäŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ duŋ dhol tɔr cɔal a Gatwec Kaŋ Dhɔr mɛn te kä Addis Ababa. Tëëkɛ Addis Ababa mi, tëëkɛ ruac mi cɛ bä raar kɛ jɛ pan kɛ jɛ. Kä ɣöö tëëkɛ pɔr jak mi ci bä raar mi jɛn i̱ bɛ lat. Ɛnɔnɔ. Kä pɔr jak ɛmɛ kɛnɛ cultural cikɛ rɔ liŋ. Ɛnɔnɔ. Ala ruac ɛn mɛn jɛn dee lat kä pɔr jak dɛ kɛnɛ culture cikɛ rɔ liŋ. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö culture an mi ci nɛ mɛn kɛnɛ mi tuɔɔk thi̱n. Kä culture an. Ya. Kɛnɛ mi tuɔɔk mi ci nɛ mɛn kä culture an, kɛ ɣöö culture an, thilɛ kɔn mi ci nɛ mɛn mi kɔn a lɛ lɛt. Ɛnɔnɔ. But cɛ tuɔɔk ɛn mi ci nɛ mɔnɔ. Kä thilɛ jɛ kä culture an. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ dee lim ni ɣöö yɛn Nuäär diaal tin cia mi ci nɛ mɛ cia jɛ liŋ kiɛ cia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn ci tuɔɔk wanɛ mɛni. Lɔcdun a kɔc kɛ gatdun ɛn ci mi ci nɛ mɔ cia jɛ la. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö Gatwec Kaŋ cɛ mi ci nɛ mɔ cia jɛ ka̱m raar, ci nɛy ti ŋuan cikɛ bi raar kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ la use kɛ duɔ̱ɔ̱r ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kiɛ Nigeria ni, kɛn duɔ̱ɔ̱r kɔn ti ŋuan. Ɛnɔnɔ. But kä kɔn Nuäär guamɛ, thilɛ jɛ kä kɔn, Dee lar ɣöö ɛn ram mi ci bɛ raar kä ɣöö cɛ ruac mi cɛ jɛ bɛ lat a lɔcdɛ kɔc. Kɛ a pɛlɛ kä ɛnɔnɔ kuni diaal na pɛlɛ rɔɔdiɛn kä. Mi ci nɛ mɛ ca guak kɔn ɛlɔŋ kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. But ɛn dee lim ni kɔc luaacdu ni ti la Nuäär ku kɛ min ci tuɔɔk kä gar mɛ go̱r bia jɛ pɛlikä. Ɛn jɛn dee thiec ni ɣöö palɛ jɛ kä ku min cɛ lat ɛnɔnɔ ku nɛ mɛ cɛ rɔ lot kä culture an. Ɛnɔnɔ cɛ rɔ lot kä culture an. Cäŋ min cɛ jɛ bɛ jay bɔni. Ɛ nyɔk bɔni naŋ ɛ cɛ wä naŋ ɛ bɔni nyɔk kɛ jɛ ba juak mɛni. Cɛ guak ɛnɔnɔ ruac mi cɛ naŋ lo cɛ guak thɛn bɔ ni kɛ ruac cɛ bi lat ɛ bɔni. La ruac mi jiɛk ɛnɔnɔ. But dee lar ɣöö lɔcdun kɔ yɛn idiɛt in ci ruac mi ci jɛ liŋ. Kä nɛ idiɛt in ci ruac mi cɛn ruac kaŋ kaŋ wi̱c kaŋ ci kɛn ɛ liŋ. Palɛ lo̱ckun piny kä jakɛ jɛ ku palɛ jɛ. Ɛnɔnɔ ce̱tkɛ mɛn tin thi̱n ŋuan ɛnɔnɔ. Ɣöö jɛ tëëkɛ riet ti ŋuan ti cɛ lat ti jiäk ti cuk rɔ wa̱a̱ ɛnɔnɔ. Rɛy ruac jɛ cɛ lat ɛnɔnɔ. Ɣöö kɔn diaal ti kɔn kä media ŋäc kɔn min tuɔɔk kä media. Nɛ da̱r rɔ mi ci kɛn jɛ kɛ go̱r kɛ rɔɔdiɛn dee kɛn dee kɛ rɔ go̱r kɛ go̱riɛn kɛ thilɛ mi naŋ ni ti kɔn thil. Ɛnɔnɔ nɛmɛ ɛn dee lim ni kɔc luaacdun ku lɔcdun kɔc kɛ gatdun kiɛ dämandun. Mi gat wi̱c kaŋ gɔ̱r ɛnɔnɔ. Nɛmɛ jɛn go̱r dee lat. Ɛn thank you. Kɔn jɛ kɛ cäŋ rɔ̱diɛn. Cu jɛ pär wee jɛ lu mi ci guic kɛ Nath Vision TV lu bi ja subscribe kiɛ bi jɛ share kiɛ bi jɛ mat kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kɛɛl. Mi ji̱n followers ni wun kɛ Nath Vision TV, bi jɛ cu follow kä bi jɛ share kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kɛɛl. Thank you. Bye bye.